Ai, network dee miaw na duɔr kuɛl dee cɛr mi kɛn rɔɔdɛ. Kɛn rɔ ko nɛk kɛ wifi ko ta̱a̱ cäŋ tämɛ, I don't know. Mi baŋ kulɛ liŋ gɔaa ko nɛn jɛ teni jɛn kɛ bar mi tɔt. Mi liŋ yɛn a gɔaa kädi mi rɛ lar a wä liŋ yɛn a ko. I don't know why kɛn rɔɔdɛ, kɛn rɔ ka̱th. I mean kɛn rɔɔdɛ connect. Dee raan mɛr confirm wä liŋ yɛn a. Okay, so I hope wä dɔŋ liŋ yɛn a. Ko thilɛ. Okay, let me see. Okay. A dɔŋ liŋ yɛn ai tɛdi malɛ malɛ. Ɛn malɛ cɛ lɛ jäny ni da̱rɛ wä ti kan mɛr ben. Thaban cɛ lɛ la busy mäth kɛ ti kɔkiɛn. Kä gɔaa bä kɛ ɣöö nɛn ram mi ciek kɛ Nyadɔw kɛnɛ Dɛn Tɔaŋ, lar kɛ kɔn lɛri ti kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn. Tɛ lɔc mi di̱i̱t kɛ ɣöö lat kɛ mi cär kɛ nɔmɔ kɛn. So kɛ ɣöö cä cua busy mäth and then cä cua, okay, that's fine. Kɛ ɣöö min lar kɛ kɔn ɛ jɛn exactly min an in lɛ rɔɔdɛ. So mi tɛ ram mi te gui̱i̱ ɣän mɔ, kɛl mi dɔ̱ŋ dee ma lar ɛ thia̱k. Tɛkɛ message mi wä rɔn kɛ kui̱ wur mi cɔal i̱ Wi̱i̱ Yuɛt. Nɛn ji̱ tɛr rɛw kɛ lɔŋ walɛ. Ɛ jɛn ji̱ tɛr rɛw kɛ lɔŋ walɛ, i̱ cɛ, i̱ Wi̱i̱ Yuɛt i̱ cɛ jiɛn, i̱ cɛ jiɛn, i̱ cɛ jiɛn. Cɛ cu gɔaa bä ɣöö ci ri̱wdun i̱ ŋuan. Ca confirm ɣöö no ruac nan ciɛ thuɔ̱k. Mi tɛkɛ mi dee tuɔɔk inɔ. Guɛc jɛ nɛy ti ciëmɛ te nɛy yɛ. Cɛ dee kään ca ilär yɛ ahead of time ko dee nɛ ŋa̱c. Ɛ wä tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ mi dɔ̱ŋ dee wur cɔal Wi̱i̱ Yuɛt dee woc. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Cu ruac nan lat kɛ kui̱ Gat Macar. I̱ tɛkɛ Gat Macar mi dɔ̱ŋ dee warɛgak dee rɛ gɔ̱r. Gat Macar dee rɛ warɛgak dee rɛ gɔ̱r wi̱ni. Ni ɛn gua̱a̱th tɛ thi̱n ɛ. Thia̱k ni jɛ, thia̱k, thilɛ warɛgak mi thia̱k jɛ da̱a̱t. Ɛ dee rɛ warɛgak lɛ wä ca ni gɔ̱r i̱ bi wur cɔal Wi̱i̱ Yuɛt. I̱ bɛ jiɛn. So cɛ gɔaa bä wee ca dispute already. Kä cɛ gɔr bä Wi̱i̱ Yuɛt already. Wee ruac mɔ ciɛ thuɔ̱k. Mɛn ɛn ɛ jɛn ɛn dɔ̱ŋ ken yɛn ɛ nɛn ni wee run min ca nɛn kä guamɛ. Wee nɔ min ca guiy. Tɛkɛ kuluni ti cuɔ̱ŋ jakä wee cuɔy ŋa̱c wee ruac mɔ ciɛ thuɔ̱k. Ku min nhiam, la signature was wrong. Language ɛ wrong. La gɔ̱r ɛ ciötdɛ Wi̱i̱ Yuɛt tɛkɛ gua̱a̱m ya bɛn jɔɔthin. Cuɔ yu ŋa̱c ɣöö ruac mɔ kɛ yɛ kalam pa̱rä kɛ liw. Ɛ jɛn ka̱r rɔɔdɛ lɛ bother kɛ yɛ. Cuɔ yu ŋa̱c ɣöö nɔmɔ ɛ lat kä gua̱n tɛɛr. So that mean kɛ nɛy ti kɔn ɛn la muktäb dɛ ɛn Wi̱i̱ Yuɛt ɛmɔni muktäb a ɣöö cuɔ yu ŋa̱c ɣöö ba respond kɛn. So ɛ jɛn ka̱r rɔɔdɛ lɛ jutdɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛ nhiam di la rɛwdɛ. Dee jiöni yɛ thank you. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn dee dɔ̱ŋ ci contribute. Kɛ by all mean kɛ mi nan lɛ rɔɔdɛ kä Wuror, kä Yuay kɛnɛ Nyirɔl. Ɛn jɛn ɔ mi gɔaa. Ɛ jɛn mi kui̱ lɔ nyuɔth ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t yɛn nɛy diaal ɛn dɔ̱ŋ ci respond kɛ whatever way. Mɔ thia̱k kɛ ji̱ mɔ kiɛ mɔ gɔaa kɛ ji̱ mɔ, kiɛ whatever connection ɛ tekɛ ji̱ mɔ. Tämɛ kɔn ti kɔn ko̱r nɛmɛ ko̱r. Ram mi a gäc ɛn ɣäni thilɛ ŋu ci nɛy diaal ci ka li̱ŋ kɛ cäŋ kɛl. Ŋa̱cnɛ ni jɛ ɣöö nɛmɛ canɛ duth thi̱n. Kän tämɛ ni walɛ wä nhiam bä. Go̱o̱r jɛ ɣöö gua̱ni diaal a wutdu la te cuŋä. Ɛn jɛɛnä. Kɛ ɣöö dhɔn Nuäärä kɛɛliw whether kua Bentiu, kua Pangak, kɛ jɛn gua̱a̱th ŋuak thi rɛy lɔkä ɛn tämɛ mɔ, amäni kui̱ Nathɛr, bäni kä Maiwut thilɛ gua̱a̱th mi ŋuän. Ɛn jɛɛnä. Wi̱dan a te cuŋä, but then min ba bi lar kärɔadɛ, jɛ riet ɛmɔ kä ɣöö yɛn duŋ yuɛt kuɛ a päli yɛ kuɛ cɛ kui̱ a thuɔ̱k ɛ kac mi nan. Rɛwdɛ ɣöö ba bi jiöni yɛ thank you. Kɛ ta̱a̱ nan in cia respond individually kiɛ mi kɛ yɛn group. Diɛw jɛ ram ɔ ci respond kɛ whatever way cɛ respond kɛ jɛ mɔ, ca jiö thank you kɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ cia guil. A jɛn a kui̱ lɛ nyuɔth ɣöö riɛk mɛ ci riɛk ram kɛl. Mëë cɛ tuɔɔk kä Nathɛr canɛ wi̱dan canɛ luɔ̱ŋ thi̱n. Mëë cɛ tuɔɔk kä Pangak canɛ wi̱dan canɛ luɔc thi̱n. Cɛ tuɔɔk rɛy lɔkä ɛn tämɛ, particularly kä Nyirɔl kɛnɛ Yuay, then canɛ wi̱dan luɔc thi̱n. So ɣän ba bi jiöni yɛ ko̱ cäŋɛ dan cɛ ciöt gua̱thnikun diaal a ɣöö yɛn Nuääri, dee yɛn nɛy tɔ̱ dee yɛn kɛ lor. Cɛ cu gɔaa ci ri̱wdun ŋuan, majority of you, kɛ whatever way. Jɛn ɛ kualɛ lar nɔ duɔ̱ɔ̱p nan guiy i̱ ɣöö dee thia̱k kɛ ji̱. Ma di respond kɛ jɛ mɔ ci respond kɛ jɛ. Kä mi ki respond bä ŋotdɛ riɛkdan ŋotdɛ wäni jɛn kɛ wä, wäni jɛn kɛ ben. Thilɛ problem min di̱t ni jɛn kärɔa ɣöö cuŋ na kɛɛl. Gua̱a̱th tɔrɔ mɔ jɛn gua̱a̱th nan bekɛ, banɛ tha̱a̱ŋkiɛn banɛ kɛ lɛ share. I've been busy a little bit kɛ ni̱ni ti. Ko tha̱a̱ŋ gua̱a̱ni la tɛ ni̱ni la latdä mi latdä thi̱n la ka̱p cuɔ̱ŋ. Can bä kulɛ lät kä nyin kɔn ti. So kɛ cäŋ bä wi̱cdä lɔ luɔc lätdä ɛlɔ̱ŋ. So ni̱ni da̱rɛ wä ti cä wi̱cdä cä luɔc lätdä ɛlɔ̱ŋ. So cä cu thil pursa. But cä cu gɔaa wä te nyatdɔw thi̱n. Meri nyatdɔw kɛn dɛn tuaŋ. Amäni gar ti kɔ̱kiɛn kɛ wä la lar kɛ yɛ ti kɔn dɔ̱ŋ lät kɛ rɔ̱diɛn. Ɣän bia te mal. Min di̱t ni jɛn kärɔa a ɣöö wi̱cdan a te cuŋä la̱nɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö diɛw jɛ ko̱r ɛmɔ. Ciɛ mɛ cä la̱r yɛ metdan nɛmɛ, a ko̱r duŋni, ko̱r duŋ dignity. La dignity dan kɔn Nuääri la lar kɛ yɛ di kɛ thok Nuääri ɣän bi ju ŋa̱c ɛ gua̱a̱m. Kɛ ɣöö dhɔran tämɛ cɛ buaar. Nɔmɔ thok gan ku yiëërä ji̱n kɔn ji̱ kuec mɛ kui̱c kɔn ɛ word ɛmɔ yɔ. Mi ji̱ raan yi̱th mi ti rɛy lɔɔkä bä, kui̱c ji̱ käny mi ca wee i̱ raan i̱ cɛ buaar. La kui̱c kɔn lotdɛ wee i̱ buaar i̱ lo̱ŋ. Ŋäc kɔn i̱ wee mi ca ci i̱ buaar. Lakin kui̱ mi la cɔal kɛ ci raan buaar wala ŋu. Ɛn i̱ ba kuɔl wee kɛn gar kui̱ yiëër. So dhɔran ji̱ te rɛy rikä. Ɛ buar mi di̱t ɛ wee ɛn ta̱a̱ te Nuääri thi̱n kɛɛliw. I hope ɣöö this year dee Nuäär dee bi raar rɛy ri kɛn ɛmɛ. Ɣöö ci gaat Nuääri ca dee cieŋ ni refugee camp ni gaari. Ca dee cieŋ ni UNMISS ni. Ca dee cieŋ ko ɣöö ciaŋ kɛ UNMISS ni ɣöö ca kɔn kulɛ joc ja̱a̱ŋ dhori kɔn. Kɛɛl kɛ nɛ kɔn ca rɔ ko̱kɛ. Then kua kɔn lɛ gaŋ gɔlö nɛy ri kɔ̱kiɛn. Ɛ buar. Bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ, banɛ kɛ lɛ jek i̱ cieŋdädiɛn. Ba bi jiöni yɛ thank you. Kɛ lat ɛ cia respond kɛ jɛ, kɛ kui̱ nɛɛni kɔn in dɔ̱ŋ mi ram ken yiëëdɛ duth piny. Jɛn ku community lɛ nyuɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Ɛni thank you, banɛ lɛ jek i̱ cieŋdädiɛn. Nuäärä kɛl.